bɛ jɔɔr, culture boy. Hip hop in dancehall, Selector Cardi of studio. Well, it is like mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, ko cɛ Kuoth cɛ kɔn lɛni bo̱th, cɛ kɔn nuŋ kä ruɔ̱n 2013. Cɛ luac nhiam di lar dämandan ni Yecu Lul kɛnɛ Cuɔl Juak. Kɛ lar a di̱i̱dan ci kɛn lɛt kä Nuääri, ci kɛn bul ci kɛn a lat. Mi cɛn ŋäth bä puɔ̱nydɛ ɛn ma cäŋ ɛn ɣöö to kɛ gaat ti dee luɔ̱ŋ kɛn kui̱ kɛ luɔ̱ŋ. But kɛ ɣöö ŋäc kɛn ciaŋ Nuääri ci kɛn bul mi nɔmɔ ci kɛn a lat. Lɛt kɛn ɛn a baŋ. Ɛn ni mɛn cä lat ɛ kui̱ kä ɣöö dee yaŋdan mɛn ba but ba wä lat ɛ jɛn cä lat kä ruadɛ. Thilɛ mi cä kam kä, but kɛ tɛth lɔaacdiɛn kiɛ kɛ gɔɔy lɔaacdiɛn ci kɛn bul mi ci nɛmɛ ci kɛn ɛ la lɛl. A mɛn dee kul lar ɣöö kɔn Nuääri a kɔn ci ciaŋdan a kɔn ci pär wec. Bɛ tekɛ ti ŋuan ti kɛn ɛlɔ̱ŋ ti bakɛ la lät kä gua̱ni mal kɛ kui̱ Nuääri kä ɣöö bi Nuääri bikɛ ben. Ɛn ciötdä cɔalɛ Yecu, Yecu Lul. Kɛ kɛn kɔn Nuääri lɛt jɔɔk. Lat kɛn lat kɛ bul. Bul ɛ duŋ Nuääri mi ca rɛl ni kɛ gua̱a̱th ni wal. Jɛn cɛ kɛ lot tëë gat kɛl mi ci ri jiɛc kɛ guic jɛ ɣöö ci Nuääri cikɛ bi riaw kiɛ ci culture cikɛ bi riaw, cɛ bi riaw. Ram mi nyuuth ni ɣöö bi culture ba jɛ lat ɛ ɣöö bi lat kɛ ma cia. Jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn lat ni bul, bul lat jɛ kɛ jiath mi cɔal i̱ ri̱i̱r. Dämandan ni Cuɔl Juak, a ji̱ ram kɛl, ramdan ni lɛt kɛl kɛnɛ Yecu kɛl. Bul ɛmɛ mi thilɛ ji̱ kä thilɛ Yecu dɔ̱ŋ cia jɛ dee luäŋ kɛ lɛnɛ. Mɛn dee kulɛ thiec kɛ ta̱a̱ mëëdan mëë cia jɛ ku jɔp ɛn ri̱i̱r, jɔp yɛn jɛ da̱ŋdi? Ok. Ala ta̱a̱ mi jɔm ni jɛ, diɛw yɛ cum ni wäl kɛ Jubɛ. Ɛ nyɔk mëë jɛ thok kɛ Jubɛ. Cua naŋ thar jiath kɛn gat tin jɔm ni kɛɛl. Cua wä tɛt piny. Mi ca tɛt piny jɛ thuɔ̱k. Cua lat dɔ̱ŋ di go̱rä ma dɔ̱ŋ di tuɔk. Cu nɛ wi̱c ca kɛ nɛ Yecu. Kɛ dɔ̱ŋ bi tuɔk kuluk ba. Kɛ yieen ti kiɛn cia use kɛ ɣöö bia ji̱ tɛt kɛ ɣöö diɛw jɛ tɛt bum ɛlɔ̱ŋ diɛw jɛ. Kɛn yieen ti dee tin cia use kɛ ɣöö ba ŋa lat kɛ brɛnɛ. Ala ɣöö ti dhuk dhuk ti ca thuk kɛn ca kɛ pat kɛ bil. Kä ca kɛ cuth kɛ use kɛ ɣöö bikɛ mɔl. Cua jɛ cu tɛt kɛ jɛ. Lo̱ mëëdan bumɛ lo̱ŋ mi tɛt yɛn ɛ jɔw. Bumɛ lan mi tɛt. Ɔ, lan mi tɛt tɛt. Well, ɛ te lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Mɛn dee thiec, kä yɛn, guɔ̱p ɛn dan cia kulɛ lath wi̱i̱dɛ jek yɛn ɛnɛ. La nakä ni yaŋ kä Nuääri kɛ ba bul ba wä lɔ kɔc kɛ. Ɛn guɔ̱p gua̱th ɛn dan dɔ̱ŋ jek jɛ thi̱n. Kɛ ɛn guɔ̱p duɔr ba cia jɛ jek ba. Ɛn guɔ̱p ɛmɔ mɛn kuala pua̱t jɛ jek jɛ kä yaŋ. Yaŋ ɛmɔ gua̱th ɛn bi thi̱n ma tuɔɔk ma cäŋ. Ɛ jɛ ram dan wun yaŋ. Yaŋ mi bo̱r nyaŋ. Guɔ̱p cia jɛ lɛl di ko ba kulɛ pua̱t thi̱n, ŋu cia lat ɔ kä guɔ̱p? Kä ta̱a̱n ca lɛl guɔ̱p. Guɔ̱p kä ta̱a̱n la lɛl jɛ ma mi ca yaŋ mi ca näk ba jɛ jiaŋ. Yɔ ca jiaŋ, ba köl ba jɛ pua̱t, yɔ ca pua̱t ba kulɛ la bi buɔ̱ɔ̱r, ba kulɛ kuɔ̱ny buɔ̱ɔ̱r. Dee kulɛ nɔ mi cia jɛ nöŋ cia jɛ ko̱t. La lath kɛ yiër wala ca lath kɛ yiër? Ca lath yiër. Kɛ gua̱th iran cɛ la wa ti la köl la wɛ lath kɛ yiër. Diɛ wɛnɛ köl mi ci köl ci köl mi wa. Köl ca lath kɛ yiër. Köl mi wa ci pa yaŋ dɛ näk. Ca jɛ lath yiër. Pua̱t kɛ ni jɛ ba jɛ cul. Ba jɛ cul, ok. Ba yɔ daŋ la daŋ. Ti la cɔl la daŋ la thok Nuääri. La mi dɛ gat ti lath. Bɛ kɛ bul kä ba jɛ yɔr kä dɛ ma gel. Ok. Well, ci lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Ɛ tɛth lɔc mi di lɔ̱ŋ la tɛth lɔcdɛ lɔ̱ŋ. Kɛ lat nan cia lat. Lat ɛmɛ nyuɔth jɛ to bia mi gɔaa ni jɛn bia lät kä Nuɛrɛ. Kä Nuɛr da̱ŋ ŋuan, go̱o̱r jɛ bi na lɛt ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö culture an ɣöö banɛ jɛ bath ci mi gɔaa. Culture an banɛ lɛt jɛ di banɛ kam ni nhial. Yɛn gat da̱r ɣöö ti ci cop guɔ̱m ɛn tɛ̈ ji̱n cɔl yɛn ɛ Yecu. Lat ɛ cia latdɛ, lat mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛn puɔ̱nydɛ kua jɛ ɣöö to dee gaat ti ce̱tkɛ yɛ dee kɛn bul dee kɛn luäŋ kɛ lɛn lan ŋäcni ɣöö dɔ̱ŋ la jɛ lät diɛɛnɛ. Kä gua̱thidan lät yɛn thi̱n tëë diɛn te thi̱n ti ci yɛ min thiec ko̱ i̱ tuɔk yɛn ɛ di. Ɛŋu ci diɛn jɛ lar kɛ lat tɛ buɔl ɛmɛ? Mëë ca lar diɛn ɛ bɛ lar kɛn tɛ lɔth ko̱ bi kɛn ɛ wä tëë nɛ ɛn mi ce̱tkɛ nɛ mɛ ci gat ɛ dee lɔŋ. Kɛ ta̱a̱ practice kɛ bɛ tia jɛ lɔŋ. Good. Ɛmɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. So ci kɛn ɛ nɛn bä. Ci kɛn ɛ nɛn bä ɣöö ɛ lat. Ɛ la lat mi gɔaa tɛn ni lɔcdiɛn kɛ ɣöö ca nɔmɔ ca jɛ lɔŋ riɛl ɛ kɛ. Gɔaa, ɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä lat cia lat ɛnɛ. Ɛn bul Nuɛɛri ki culture Nuɛɛri cɛ bi ruec. Mi te gaat cɛ kɛ yɛ mi tekɛ thi̱n ti luakä Nuɛɛri cɛ kɛ mi cia luäŋ kɛ länɛ. Diɛɛwä jɛ ci culture Nuɛɛri cɛ bi li̱w kä cɛ bi bath. Okay. Dee jiöŋ yɛ yɛ pua̱nykun cuɔmɔ rɔ. Wiakɛ wä nhiam latdɛ kɛ mɛ lät kɔ̱kiɛn. Ɛ tɛth lɔaac mi gɔaa ɛmɛ cia lat ci lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ latdan cia lat ni kɛ cia lat kä gɔaa ni mal. So ɛn gɔaa ni mal i̱ Gambela guɔmɛni cɛ yɛ bi pa̱r wec kä diɛw jɛ bä cia ni bi pa̱r wec bä. Banɛ lɛni ciaŋ.